Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli Ala Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa usulihi wa furu'ihi wa ahli baitihi wa ahli silsilatihi thumma ila hadrati jami' ihwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wash shuhada'i was salihin wal ulama'il 'amilin was sufiyatin wa sunni hadrati Syekh Abdul Rahman At-Tibai wa abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa jama'atina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, pada kesempatan yang baik ini, setelah kita kemarin menjelaskan terkait nurnya Nabi, bahwa nurnya Nabi diciptakan sebelum adanya alam semesta ini, termasuk sebelum manusia pertama yaitu Nabi Adam diciptakan. Jaraknya berapa tahun kemarin? 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Kemarin dijelaskan di sini apa? Kanat nurun baina yadayillahi azza wa jalla qabla an yakhluqa Adam bi alfai amin. Jaraknya 2000 tahun dari penciptaan Nabi Adam. Nah, kita akan masuk, berarti namanya ahdiru qulubakum. Betul. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ahdiru qulubakum ya ma'syar dhawil albab, hatta ajluwa lakum ara'isa ma'ani ajallil ahbab. Ahdiru qulubakum, ahdiru pada nekani sira kabeh, qulubakum ing pira-pira ati sira kabeh. Ahdiru podo nekani sira kabeh qulubakum ing pira-pira ati sira kabeh, ya ma'syar dzawil albab, he golongan pira-pira wong kang duweni akal sempurna. Ya ma'syarul dzawil albab. Mas Imam, ikut ciliki volume mic-nya. He piro-piro golongan wong kang duweni napa? Akal sampurna. Hatta ajluwakum, sehingga jelasaken ingsun lakum maring sira kabeh
Araisa ma'ani ing piro-piro sifat luwih agunge piro-piro kekasih. Iki supaya kalau mau diartikan semua gini. Araisa ma'ani ajallil ahbab ing piro-piro sifat luwih agunge piro-piro kekasih kang kaya penganten temanten. Ajallil ahbab Arais ceromoni makna supaya lebih memahamkan gitu. Araisa ma'ani ajallil ahbab ing piro-piro sifat luwih agunge piro-piro kekasih kang kaya temanten. Kalau pengantin baru kira-kira saling mengasihi atau tidak? Mengasihi kan? Wah, lagi pengantin anyar sehingga anak lagune Dumen, sungguh senangnya pengantin baru. Nah, di sini kita disuruh apa? Hadirkan hati kita semua umatnya Nabi dalam hati kita, terutama orang-orang yang punya akal sempurna. Untuk apa? Untuk mencintai kepada Nabi yang diumpamakan kayak saling mencintainya pengantin baru. Kira-kira pernah wuro ora anak pengantin anyar di atas pelaminan peremut-peremutan? Ana ora? Gak ada kan? Hari pengantin anyar senyum-senyum ya. Terus apa maning? HP-ne tiba atau tisune tiba be dijemputna tani kekasih. Tapi kok hari wis suwe jemput dewek kok. Tapi hari pengantin anyar saling mencintai, saling mengasihi. Ada orang ngerti takon maring bapak kalau mamane sampean ya. Karena ini masih kecil-kecil, kalau nggak tahu tanyakan ke orang tua, men lagi pengantin anyar saling mengasihi temenan atau enggak. Nah, kita disuruh di dalam kitab ini untuk apa? Menghadirkan hati kita untuk mencintai kepada Nabi seperti nopo mencintainya dua pasang pengantin baru. Al-mahsusi kang dina tertentuaken atau kang dikhususkan bi asyrafil alqabi kelawan luwih mulyane piro-piro asma laqab. Ar-raqi kang munggah ila hadrati malikil wahabi maring kehadirat ratu kang akeh peparinge. Hatta nazaro hingga ningali ila jamalihi maring sifat baguse ajallil ahbab bila sitrin kelawan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa aling-aling. Falamma ana awanu zuhuri syamsir risalah. Falamma ana mongko sumangsane wis mongso atau wis parek opo awanu zuhuri syamsir risalah mongso pertelane ngutus Allah kang kaya srengenge, tegese Nabi diibaratkan kayak srengenge atau matahari, sehingga ada syairan anta syamsun anta badrun. Ungkapan sastra kepada yang dikasihi kadang-kadang kan mengibaratkan kepada sesuatu atau makhluk yang lain yang itu nilainya sangat luar biasa. Anta syamsun tegese seperti matahari. Matahari punya sifat menyinari sampai kepada nopo bumi dengan berbagai macam isinya bumi. Tanpa lelah setiap hari menyinari, tanpa pilih kasih setiap hari menyinari. Begitu juga Kanjeng Nabi temriki napa jenengipun sebelum Allah napa mengutus
Nabi yang seperti apa? Yang seperti syams, yang seperti matahari. Fi sama'il jalalati, ing dalam sifat agunge kang kaya serupa langit. Langit itu tinggi, langit itu luas, tegese agung yang sangat luar biasa. Kharaja mongko metu bihi kelawan napa jenengipun? Kharaja mongko metu bihi kelawan apa? Awanu dhuhur syamsi. Artinya apa? Kabar terkait tentang orang yang akan dilahirkan seperti matahari itu sudah terdengar kabarnya. Opo marsumul jalili, layang keputusannya Allah kang agung, bahwa Allah telah memutuskan akan menghadirkan orang yang sangat mulia, yang agung, yaitu nanti lahirnya Nabi. Itu sudah terdengar jauh sebelum Nabi lahir, bahkan tertulis dalam kitab-kitab sebelumnya. Linaqibil mamlakati Jibrila, maring penggedene keratone Allah Jibrila yo Jibril, atau maring penggedene malaikat Allah Jibrila yo Jibril. Termasuk Jibril itu malaikat sing senior ya, yang tugasnya banyak dan lebih familiar di ketika kita ngaji-ngaji itu Jibril. Ya Jibril, hei Jibril, nadi undang-undang siro fisa iril mahlukati, ing dalam sakirane piro-piro makhluk, min ahlil ardi, saking ahli bumi, wassamawati, lan piro-piro langit. Bitahani kelawan sumringah. Sumringah itu apa? Seneng, yang banget senengnya. Wal bisyarati, lan piro-piro bebunga. Fa innan nur, mongko sak temene nur, al-masunat den reksa. Karena nur ini yang akan lahir ini sangat dijaga. Kemarin disebutkan apa? Wa nasabuhu karima wa siratuhu mustaqima. Nasabnya nasab yang mulia. Orang tua sampai mbah-mbahnya Nabi, tidak ada jalur yang dilakukan seperti orang umumnya pada waktu itu, yaitu jahiliyah dengan zina, dengan lain-lain. Tidak ada, karena terjaga. Termasuk akidah dalam Allah ini adalah ajaran agama ini pun terjaga sampai mbah-mbah Kanjeng Nabi niku. Fa inna nurul masun wa sirrul maknun, lan rahasiane Allah den simpen, wasirra lan rahasiane Allah al-maknun kang den simpen, allazi aujadtuhu qabla wujudil asya, allazi aujadtuhu kang mujudaken ingsun hu ing nur qabla wujudil asya, ing dalem sadurunge wujude pira-pira perkara. Karena nur ini spesial, yaitu nurnya Nabi, Allah napa menciptakan, menghadirkan, mewujudakan nur ini sebelum diciptakan, sebelum ada sesuatu selain apa-apa. Artinya nur Nabi niku sangat luar biasa, sudah direncanakan saat matang oleh Allah, dijaga dengan sangat luar biasa, sehingga lahirlah sosok mulia, uswatun hasanah kita ingi punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wa ibda'il ardi lan dadiaken bumi was samai lan napa jenengipun langit. Angkulu fi hadzal lailah ngalih ingsun hu ing nur fi hadzal lailati ing dalam ikilah wengi. Nur sebelum datangnya sampai kepada lantas hadir secara jasad niku Allah Subhanahu wa taala niku memindahkan di waktu malam. Kemana? Fi hadhil lailah ing dalam waktu wengi ila batni ummihi maring wetenge ibune Nur, tegese sinten ibune Kanjeng Nabi Siti Aminah. Masruron hale bunga amlau ngebak-ngebai ingsun. Nur itu dipindahkan oleh Allah ke perutnya ibunya Nabi, dan ibunya Nabi sangat bangga sekali, sangat bunga sekali. Amlau ngebak-ngebai ingsun bihi kelawan nur al-kauna ing wujudan. Apa nek nuron nure? Wa akfuluhu yatiman wa utahhiruhu wa ahla baitihi tadhhira. Wa akfuluhu nanggung ingsun hu ing nur. Tegese napa? Menjamin atau mengasuh atau nanggung bahasa kitabipun hu ing nur yatiman hale yatim. Nabi dilahirkan yatim apa mboten? Yatim kan? Abahnya yaitu Sayyid Abdullah niku ketika lahir sudah meninggal dunia. Kemarin di Khulasah ketika kita ngaji bahwa bapaknya Nabi meninggal ketika Nabi dalam kandungan. Wa utahhiru lan nyuciaken ingsun hu ing nur wa ahla baitihi lan ing ahli baitin dan ing ahli baitin nur tegese keluargane Kanjeng Nabi tadhiron kelawan nyuciaken temenan. Pada bagian ini kita dijelaskan oleh Syekh At-Tibai terkait tentang proses nurnya Nabi diturunkan ke bumi sehingga secara jasadiah lahir melalui Siti Aminah dan abahnya yaitu Sayyid Abdullah. Nur itu dipindah pada malam hari dan ibunya Nabi sangat senang sekali karena nopo? Karena wonten tanda-tanda bahwa sing dilahiraken niku bukan orang biasa tapi orang yang sangat mulia. Nah, disinilah luar biasanya Nabi. Nanti di cerita selanjutnya ada rebutane beberapa makhluk sing pengen ngasuh Nabi. Di sini juga dijelaskan bahwa nur itu terjaga dengan sangat baik dan itu sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini dijelaskan juga allazi aujadu qabla wujudil asya, diciptakan sebelum sesuatu itu dihadirkan atau diciptakan. Nah, disitulah luar biasanya nurnya Nabi yang di sini kita akan masuki sampai kepada kelahirannya Nabi melalui perutnya siapa? Fi batni ummihi ini punika Siti Aminah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi fahtazzal arshu taraba wastibshara wasdada al-kursiyyu haybatan wa waqara وامتلأت السماوات أنوارا ودجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. Baca bareng-bareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa akbar seperti yang ada di tulisan paling bawah itu ya. Nanti kalau saya
tamjidu wastighfaro bareng-bareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Berapa kali? 3 kali. Saya ulangi lagi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله Fahtazzal arsyu, ketika Nabi lahir niku napa? Fahtazzal arsyu, bergetar apa al arsyu, Ars bergetar ketika Nabi yang mulia, sosok yang sangat dikasih Allah niku dilahirkan. Toroban krononopo bunga wastibsyaron tegese bunga. Ekspresi bunga Ars ketika lahirnya Nabi di bumi ini niku nopo? Arsnya wau tadi bergetar karena kehadiran sosok yang mulia. Setelah tadi nur dipindahkan ke ibunya Nabi, yaitu ke perutnya ibu Nabi, akhirnya Nabi dilahirkan dan nopo? Ars bergetar. Wasdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Wasdadalan nambah al kursiyyu alam kursi apane haibatan sifat kemegahane wa waqara lan agunge. Wamtala'atis samawatu anwara. Wamtala'at lan dadi kebak, dadi penuh kebak apa as-samawatu piro-piro langit apane anwaro piro-piro nure. Selain tadi Arsy bergetar ketika Nabi lahir, juga nopo langit niku secara nopo jenengipun terlihat secara jelas niku nopo wamtalaat dadi kebek. Nopo sing kebek nure berarti sangat-sangat bercahaya. Alam semesta dan semuanya bangga atas kelahiran kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tajjadil malaikatu lan podo gemuruh. Gemuruh ngerti ora? Gemuruh itu suara sing tidak beraturan ya, gemuruh. Kayak sampean pas lagi ning kamar pondok pada ribut, pada melayu-melayu, biasanya kan ning isor ning lantai bawah di layu-layu dhuwur duduk gitu kan, kerasa oke, itu gemuruh namanya. Suara yang sangat apa jenengipun tidak beraturan saking banyaknya. Wadujat lan pondok gemuruh sapa al malaikatu, malaikat apane tahlilan oleh maca tahlil tegese napa la ilaha illallah. Watamjidan lan oleh muji wastighfaron lan moco istighfar. Niku tulisannya watamjidan, betul? Nggih. Iya betul ya, Om ya. Watamjidan nggih. Wadujjatil malaikah, dan malaikat bergemuruh saking banyaknya yang menyampaikan apa? Tahlil, tahmid, dan juga apa? Istighfar. Tegese tamjidan iku ngagungaken, nggih. Sehingga di pas maca Maulid Ad-Dibai pada waktu kita sampai kepada niki, bacaan niki, kita bareng-bareng maos napa? Bareng-bareng ping telu subhanallah. Bersama-sama ikut malaikat pada tahlil, ngagungaken dan istighfar. Niku
Walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu ibune Kanjeng Nabi Muhammad iku taro ningali anwaan ing piro-piro macem min fakhri saking agunge Kanjeng Nabi Muhammad. Walam tazal orang gingsir-gingsir sapa ummuhu ibune Kanjeng Nabi iku taro ningali sapa ummuhu ibunya terus menerus melihat nopo macem-macem agunge Kanjeng Nabi ketika dilahirkan, wa fadlihi lan utamane Kanjeng Nabi. Anaknya sendiri yaitu Nabi Muhammad ketika dilahirkan, ibunya melihat sesuatu yang sangat-sangat luar biasa. Anwa'an min fahrihi wa fadlihi, banyak napa jenengipun agunge dan juga keutamaan-keutamaan Nabi. Ila nihayati tamami hamlihi, maring akhire sampurnane wetengan. Tegese wetengan ketika hamil Kanjeng Nabi. Maring akhirnya sampurane wetengan ketika mengandung Kanjeng Nabi. Falamma mashtadda bihat talq, falamma mashtadda mongko semangsane wis banget biha kelawan ummuh opo at-talqu ngelahiraken biizni rabbil khalqi kelawan izine pangerane makhluk. Iki punika Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa du'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakirun hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Kalau sudah gini berarti mahalul qiyam, berarti berdiri. Nah ini kita ngaji tadi harus berdiri ya, ngomongkan kapan-kapan napa jenengipun hari hataman Bapak kita di Baiyahan. Nanti kita baca semuanya. Nanti sing gede-gede pada siap-siap maca ya, bagi-bagi nanti. Wadu'atil habib, ngelahirake sapa ummuhu al habiba ing kekasih rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ibunya melahirkan niku unik dan luar biasa, tidak seperti ibu-ibu yang lain. Keadaanipun napa sajidan hale wong kang sujud, syakiron tur wong kang syukur, hamidan tur kang muji. Ketika ibunya melahirkan, ibunya Nabi melahirkan dalam ketundukan yang sangat luar biasa dan selalu mensyukuri karena melalui rahimnya dilahirkan sosok yang mulia, dan juga selalu memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kannahul badru fi tamamih, kannahu kaya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku al badru bulan purnama fi tamamihi ing dalam kesempurnaane al badru. Bulan purnama, ketika bulan purnama sempurna niku bulane jelas bunter napa mboten? Bunter kan? Orang-orang dahulu ketika bulan purnama pada keluar rumah karena nopo saking senenge kemudian durung ana listrik, durung ana patroma dan lain sebagainya. Ketika bulan purnama niku langit padang, termasuk di Indonesia, di Nusantara zaman dahulu niku jarene wong tua-tua kemudian hari bulan purnama akeh wong pada metu dolanan ning halaman rumah karena saking senenge wengi-wengi padang karena sempurnane bulan purnama. Kelahiran Nabi juga diibaratkan nopo? Diibaratkan seperti wau pundi ka'annahul badru fi tamami, seperti bulan purnama pada puncaknya, pada kesempurnaannya. Orang-orang pada suka atau enggak? Suka kan? Nah, mahallul qiyam pada bacaan ini, maka apa di pembacaan Atibai niku berdiri. Nanti ada yang ya Nabi salam alaika
Ya Rasul salam alaika. Ketika ya Nabi salam alaika, para ulama, para habaib niku ketika mahal qiyam niku podo niku gemetar, podo siap-siap karena temriku Kanjeng Nabi niku rawuh. Maka ketika pan mahal qiyam niku supaya ambu-ambune wangi, panjenengan ari weruh dan napa kata-kata para salafus saleh dan para ulama niku bagi-bagian napa minyak wangi. Kanten napa sing pandateng niku manusia sosok yang luar biasa, walaupun jasadiahnya pun boten wonten tapi ruhiyahnya niku hadir. Maka akeh-akeh hari pas ya Nabi salam alaika pada grentes, bahkan sampai nangis, bahkan wonten sing boten kiat niku sampai pingsan saking senenge, sampai Allah sampai boten kiat angginipun menyambut Kanjeng Nabi sehingga luar biasa wonten sing sampai pingsan niku kathah terjadi. Maka ari panjenengan pas mahal qiyam niku sing khusyuk. Ari pas mahal qiyam, ya Allah, bayangkan walaupun kita tidak pernah melihat Kanjeng Nabi dan kita tidak melihat kecuali kalau diizinkan melihat atau berkomunikasi dengan Kanjeng Nabi, tapi walaupun belum, bayangkan hadirkan Nabi, ahdiru fi kayak apa? Ahdiru qulubakum, hadirkan Nabi di hati kita semua. Bayangkan kayak Nabi ada di tengah-tengah kita dan Nabi senyum dengan kita sehingga apa? Sehingga ketika kita mahal qiyam sangat hikmah dan kita DP atau andap asor, anginipun kita menjadi umatnya Nabi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wahulida sallallahu alaihi wasallam lan den lahiraken sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahturan hale wis den napa jenengipun hitan biadil inayati kelawan pitulunge Allah. Ketika Nabi dilahirkan tadi dijelaskan sangat mulia sehingga arsy bergetar, malaikat bergemuruh, dan juga ibunya saja yang melahirkan niku ngerasa syukur. Lantas nopo Kanjeng Nabi ketika lahir niku mun dikhitan langsung dari Gusti Allah. Cara ngitane pripun niku urusan Allah biadil inayah. Jadi akeh-akeh wong ngedhitan kan pas lagi SD nggih, ada wong lanang nggih. Atau adine sampean, sedulur sampean dihitan biasanya kelas 5, kelas 4 atau lagi cilik. Tapi Nabi kita Nabi Muhammad niku lahir sudah dalam keadaan dihitan. Mahkulan haladen celaki. Celak ngerti nggak? Sing anggota mata niku napa? Cibak. Naminipun napa itu mriki? Cibak celak nggih. Lahir bayi brojol mun dihitan sudah dicelaki, sudah dicibak. Namanya beda-beda nih. Ari teng babakan namanya pun apa? Cibak. Ari teng daerah-daerah lain ada yang cibak, wonten sing celak, sing ngangge kayak napa? Napa namanya pun? Bukan yang make up sekarang harusnya gue manis nih. Tapi sing akhirnya pun detikna bagus. Bikuhlil hidayati kelawan celak rupa pituduh Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'asyraka mongko mencorong bibahaihil fadha, bibahaihi kelawan bagusnya Kanjeng Nabi opo al-fadha ruangan langit. Langit menjadi cerah karena kelahiran Nabi. Langit padang, malaikat bergemuruh, arsy bergetar karena nopo ketika kelahirannya Nabi. Bahkan Abu Lahab, orang yang paling dilaknat, ya kan, sampai-sampai ada ayatnya kan, niku Al-Lahab nggih. Niku nopo ketika Nabi krungu anak ponakane lahir, inggih punika Nabi
Yang ngasih tahu siapa? Budaknya yang namanya Suwaibah. Niku Abu Lahab bunga, saking bungae ponakannya lahir ing ibune Kanjeng Nabi. Suwaibah niku budaknya dimerdekakan. Maka hari dina Senin Abu Lahab teng akhirat benjing teng neraka niku dintas. Kanten nopo? Karena pernah rasa senang kelahirannya Nabi, sampai-sampai ekspresi kesenangan itu diekspresikan dengan memerdekakan budak Suwaibah, budaknya. Pertanyaannya, ari wong kafir bae rupane Abu Lahab sing pada perjalanan hidupnya musuhi Kanjeng Nabi, dadi musuhe Kanjeng Nabi dari kafir Quraisy, niku pernah seneng sedina karena kelahirannya Nabi, dan senengnya diekspresikan. Orang cuma seneng tok ya, seneng terus diekspresikan. Karena anak orang seneng ya seneng tok. Aku seneng karo A, aku seneng tok, tapi diekspresikan, ngirim kado atau menanyakan perhatiannya. Ketika seneng niku diekspresikan, Abu Lahab mengekspresikan dengan apa? Memerdekakan budak. Niku nopo? Abu Lahab bae wong sing wis dilaknat niku dingin kenikmatan setiap hari Senin nanti di akhirat. Kan disiksa terus, tapi setiap Senin niku dintas kraten pernah seneng kena seneng ikut merasakan senang kehadiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sebagai santri Ahlus Sunnah wal Jamaah, sebagai santri pesantren Babakan, sebagai santri dan umat Islam, umat Nabi dimanapun Anda berada, para pemirsa semua, sudah selayaknya umat Kanjeng Nabi senang, termasuk ngadakna maulid dan diekspresikan dengan sodakoh. Contoh hari mauludan ning desa-desa, ana sing aku nggawa rotine, aku nggawa wedange, aku nggawa banyune, yo nggih. Diekspresikan sukanya dan dengan memuji-muji melalui Al-Barzanji, At-Tibai, Simtud Duror, Burdah dan lain sebagainya. Maka harimun kata seniku, saya yakin dan ulama para habaib niku jelaskan tentang kitab-kitab jelas niku pan angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seumpama awake dhewe durung apik, masih bodol, masih rusak, masih akeh maksiat, minimal seneng disit maring Kanjeng Nabi niku juga wonten keistimewaanipun. Maka wong sing banget ora apike bahkan dilaknat, dan yang melaknat bukan orang tapi sing laknat Quran. Abu Lahab karena pernah senang kelahiran Kanjeng Nabi niku dinyain kenikmatan apa maning dewek umat Kanjeng Nabi sing bareng-bareng sholawatan, sing bareng-bareng seneng anane umat anak-anane lahir Kanjeng Nabi, termasuk bulan niki adalah bulan Maulud. Maka wajib ingat saya kedewek insyaallah angsal syafaat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa tala'la al-qaum wa tala'la lan gemerlap atau mencorong Abu al-Qaunu jagat min nurihi, saking nure Kanjeng Nabi mencorong, dan juga nopo wa abo lan padang Abu al-Qaun wa dakhala lan mlebu fi abdi bai'atihi ing dalem kalung bai'ate Kanjeng Nabi sapa man wong baqiya kang keri sapa man minal khalaiqi saking pira-pira makhluk, kama dakhala kaya olehe mlebu fiha ing dalem bai'ah sapa man wong manto kang kliwat sapa man. Jagat jadi cerah dan padang seperti oase yang ada di tengah gurun yang sangat panas. Gurun pasir panas banget, sing dibutuhna sing luwih berharga niku ketika lagi ngorong nemen, ngelak nemen karena laka apa-apa di tengah gurun pasir, anak oase sumberan
banyu iku luwih berharga banyu apa luwih berharga emas kira-kira? Banyu. Begitu juga lahirnya Nabi, bumi yang peteng, langit yang peteng, lahirnya Nabi jadi padang. Padang dalam arti makna sesungguhnya memang cerah, dan juga padang dalam pemaknaan yang napa jenengipun dibalik itu inggih punika padang hadirnya makhluk yang sangat luar biasa untuk menerangi, untuk memberi oase kehidupan kepada umat manusia. Awwalu fadilatil mu'jizati, utawi awal keutamaan piro-piro mu'jizat bi khumudina kelawan bi khumudina Faris iku matine genine negara Faris, tegese Persia. Karena di sana niku umatipun pada nyembah napa geni, dan ada api abadi. Api abadi niku api sing ora pernah mati untuk sesembahan wong Persia pada waktu niku. Dan ketika lahirnya Nabi menandakan bahwa ada agama yang hak, ada utusan yang diutus untuk membawa agama Islam. Napa jenengipun api yang tidak pernah padam, yang disembah-sembah oleh orang-orang Persia pada waktu niku padam, mati ketika lahirnya Nabi. Niku salah satu mukjizat ingkang awal-awal. Wa suqutis syurafati, lan ambruke piro-piro napa jenengipun niku napa bangunan sing diagung-agungaken, yang pada waktu niku kayak kuil-kuil dan juga untuk sesembahan melalui bangunan-bangunan besar niku ambruk. Selain api padang juga kayak tempat sesembahan yang lain juga yang sangat besar sekali, sing ceremoni konstruksi niku angel untuk runtuhe. Laka angin laka apa mbuh kenang apa bisa ambruk-bruk. Ternyata kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warumiat lan den balang apa syaitonu, piro-piro setan, minas sama'i saking langit, bisyuhu bil muhriqati, kelawan piro-piro lintang sing kaya obor. Pemaknaan yang lebih luasnya tegese lintang sing bisa ngobong, yang akhirnya setan pada kaget, ki ana apa dibalangi daning napa jenengipun lintang-lintang, yang lintang-lintang itu ngobong, membakar. Niki diserupakan bisyubuhil muhriqat, kaya obor, tegese bakar. Setan-setan pun pada, ya Allah, pada kenapa ini kok tumben-tumbene lintang-lintang pada nopo? Pada niku pada turun dan mengenai perasaan setan. Ternyata lahirnya Kanjeng Nabi. Waro ja'alan balik apa kula jebarin pira-pira wong kang gumedhe minal jinni, saking jin. Jin-jin besar yang pada sombong pun niku langsung runtuh keangkuhannya. Wahwa hale utawi kul jabbar wau bisaulati saltonatihi, kelawan napa jenengipun kelewate pemerintahane kul, tegese kul jabbar minal jin wau iku dzalilun ina khadi'un tur asor. Pengaruhnya jin-jin yang pada sombong, yang pada angkuh, yang pada jumawa niku nopo, niku juga runtuh. Karena apa?
karena kehadiran sosok yang mulia inggih punika nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma ta'allaqa sumangsane ing dalam sumangsane mencorong min sanahun nur sati' saking arah-arah padange Muhammad, min sanahu saking arah-arah padange Muhammad apa an-nuru napa jenengipun nur as-sati'u kang cumleren wasyraqa lan mencorong min bahaihi diya'ul lami' saking bagusnya Muhammad, min bahai saking bagusnya Muhammad apa ad-diya'u al-lami'u apa ad-diya'u padang al-lami'u kang cumleren. Nah termasuk Al-Habib Umar bin Hafid niku nggih damel puji-pujian kepada Kanjeng Nabi yang dalamnya sholawat, puji-pujian dan menyampaikan beberapa kagungan dan perjuangan Nabi. Naminipun Diya'ul Lami' sing artinya napa? Padang lan mencorong atau jumlaran. Ada maulidnya, kitabnya, sehingga ada kitab maulid baru yang dikarang oleh Syekh Sayyid Umar Al-Hafid saking Yaman niku ngadah maulid ad-diya'ul lami'. Guru-gurunya banyak kayak murid-muridnya seperti Habib Muntir Al-Musawa yang mendirikan apa jenengipun Majelis Rasulullah. Pernah dengar kan Majelis Rasulullah kan? Yang di Jakarta banyak, Jakarta kata bendera-bendera yang ada kan? Majelis Rasulullah di beberapa daerah juga banyak. Niku Habib Muntir niku juga muridnya Habib Umar. Alhamdulillah kula pernah salaman kepada beliau pada Habib Umar ketika wonten safari dakwah ke Indonesia. Hatta uridu al-maradhi'i hingga den pentokaken sapa Kanjeng Nabi al-maradhi ngatasé pira-pira wadon kang ngusuni. Pada bagian ini tadi sudah diterangkan terkait tentang kelahirannya Nabi dan berbagai macam gejala fenomena sing aneh-aneh yang itu menjadikan tanda kemujizatan Nabi. Apa saja? Api yang untuk sesembahan orang-orang Majusi pada termasuk bangunan-bangunan besar kayak kuil dan lain sebagainya yang itu untuk sembahan dan untuk maksiat orang-orang jahiliyah pada waktu itu runtuh. Termasuk langit padang, bumi juga sangat menerima kehadiran Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Qila man yakfulu hadhihi ad-durrata al-yatimah allati la tujadu laha qimah. Qalat at-tuyuru nahnu nakfuluhu wa nakhtanimu himmatahu al-azimah. قالت الوحوش نحن أولى بذلك لكي ننال شرفه وتعظيمه. قيل dendawuhaken apa man utawi sabane wong iku yakfulu nanggung sapa man hadhihi durratal yatimah ing nabi kang kaya intan kang ora ana tunggale. Qila dendawuhaken man utawi sabane wong iku yakfulu nanggung tegese ngasuh sapa man hal hidrotal yatimah ing ikilah nabi kang kaya intan yang tidak ada duanya sing ora tunggale allati la tujadu kang ora den temu laha kadue durratul yatimah apa qimatun regane saking larange intan tadi tidak akan pernah ada yang menandingi dan tidak pernah ada lagi la tujadu laha qimah saking larange. Qimah tegese napa jenengipun regane ora pen ketemu maning intan semahal itu, yaitu siapa? Intanipun inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat napa niki? Tuyur nggih. Tuyur. Iya. Tuyur berarti manuk ini katanya.
Qalatit tuyur, qalat berbicara atau ngomong apa tuyuru piro-piro manuk, nahnu utawi ingsun, utawi kami, utawi kita iku nakfulu nanggung kita hu ing Muhammad, wa nahtani mulan bakal jarah kita himmatahu ing sejane Muhammad al-azimah kang agung. Ketika Nabi dilahirkan dan sudah ada di dunia, nopo Nabi menjadi rayahan, ngurayahan simpan ngasuh, sampai-sampai burung saja pengen mengasuh Nabi. Temriki dijelaskan, saya nanggung, saya mau ngasuh karena nopo pengen nahtanimu himmatahul azimah, pengen kecipretan sejane apa yang diharapkan niku kelakon yang ada pada manuk-manuk tadi atas keberkahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalatil wuhush, qalat di kapal wuhushu piro-piro temriki manane hewan kesit teng Arab niku napa tuh kula mboten ngertos. Nahnu tawi kita iku aula luwih utama. Jare hewan jare kesit wau berbicara aku sing luwih utama ngasuh. Bidzalika kelawan mengkon-mengkono napa jenengipun ngasuh. Kafalah tadi. Likai nanala syarafahu wa ta'zimahu, supaya merkoleh kita syarafahu ing kemuliaan Kanjeng Nabi wa ta'zimahu lan agunge Kanjeng Nabi. Makhluk lain yang di sini disebut wuhush niku juga saya yang lebih utama untuk mengasuh Nabi supaya apa? Supaya saya mendapat syarafahu, supaya mendapat kemuliaanipun, supaya mendapat ta'zimahu juga keagunganipun. Qila den dawuhaken ya ma'syarul umami, he golongane piro-piro umat, iskunu fa innallaha qad hakama fi sabiqi hikmatih. Iskunu anteng asira kabeh, fa innallaha mongko sak temene Allah taala iku qad hakama ngukumi sapa Allah fi sabiqi hikmatihi ing dalem dingine keputusane Allah. Temriki Asy-Syatibai menyampaikan dengan perumpamaan tadi burung yang rebutan ingin nopo mengasuh Nabi karena sangat mulia Nabi niku meneng kabeh Gusti Allah wis mutusaken simpan ngasuh termasuk simpan nyusoni fi sabiqi hikmatihi al-qadimati kang dingin, tegese dingin wis ditetapkan tadi bi anna nabiyahu kelawan satemene nabine Allah sinten rupane Muhammad dan yo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yakunu ana apa nabiyu iku radian kang musuh li Halimah maring Dewi Halimah ingkang nyusun Kanjeng Nabi al Halimati kang banget arise. Halimah artinya aris. Aris tegese napa? Sabar, adem dan tidak gembrungsung. Allah sudah memutuskan, manuk-manuk sing mau pada rebutan napa? Mengasuh bahwa napa? Bahwa Allah sudah memutuskan Kanjeng Nabi pan dititipna, pan disusoni maring sinten naminipun Dewi Halimah yang sifatnya Halimah, sifatnya juga aris. Mugi-mugi wonten manfaatipun anggenipun kita ngaji maulid supaya kita lebih senang, lebih mahabbah dan lebih mengerti tentang sosok agung yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati